A day in my life as a biga-biga nga nag-asawa han temprano, asya diri na love ni Mama Nining. Charot! So, kay patron ito dida nga time, nagmata ako han temprano para bumulig pagluto. Diri pagluto han mga sura, kundi pagluto han spaghetti, paghimo han dessert, ngan kun ano pa dida an akon maburulig. Ambot hin nga bata day, paglingi ko day dida han pagbuhat ko na hit aga, di ko maaram nga it nga bata sumunod ngayan ha akon paglusad. Pagkita ko na kada nalingkuran day, kaw pinagkakaturog. Ngan habang nagkukuan kita day, titiros kita dida day. Nagpinanmusyoso anay kita dida kun ano't ginluto ni kuya nga nagpinanilaw kita kun ungod nga marasa ba an iya kaluto. Pero ungod talaga nga marasa. May-ada kami dida igado, may-ada kami saging nga saba, ngan may-ada gihapon kami pork steak, which is an akon faborito. Faborito ngan may-ada kami dida han matig-a nga baboy. Matig-a. Bali daw igsisisig ito iya ni kuya. Alagad matig-a, prinito gad urog day nga baboy. Day ngadto sulod an akon gintiros didto an sibuyas ngan lasuna. Ngan pagkadi ko didi ha gawas day, nahinumdom ako, waray ko pa ngayan katiros an hotdog ngan ito hiya nga akon spaghetti, ginhaluan ko ito hiya han ham. Yes, marasa iton hiya. Marasa-rasa na ito hiya kay hotdog pa la ngani. Marasa na. Ano pa kaya kun may ham? Ata day, carbonara gad ada tim lulutuon, diri spaghetti. May mga ham ka pa naman nga nalalaman. Diri ko maaram day kun ako la nga tak postura sugad hito pag-aada ha balay, baga-baga it iharapil, baga-baga hito waray tag-iya. Ambot kun sugad gihapon kamo it iyo mga panimalay, pero ako sugad ako hiton day. Pero pag nagawas ngani, awag ka. Diri ko niyo makikilal-an. Charis! Nakakarigo na gihapon ak hito nga time day dida, nagtikang na ako pagluto han akon spaghetti. Char, an talawan day nagputos han iya kamot kay nahadlok matabsikan han asyiti. Bantay man it iba nga matarabsik kay ayon. Charot. Mangawngaw na la it dida it mga kuan, kalagsan. After ko it dida day ginduol ha akon iton nga pasayan ngan iton nga morcon. Ambot morcon ba ito or cordon bleu, di ko maaram ngan may-ada gihapon kami dida han kaldereta, may-ada gihapon kami han an kuan ito hiya, adobo? Aw, diri, diri, humba. Humba ngan paklay. May paklay kami nga marasa ngan may-ada la kami chicken curry nga maharang-harangan nga pwede bumuto it imo simod. Charot. Ngan may-ada gihapon kami dida kakanin. Kakanin nga kuan. Hinimo ni Ate Annalyn. Tapos may-ada kami puto. Puto nga hinimo liwat ni Lola. Ngan may-ada kami dida liwat han mga dessert. An amon dessert dida, kuan day, fruit salad ngan mango float. An mango float hinimo it namon kagab-i nira Smile ngan Angela. Kinamot iton day an siya marasa. Charot. Ngan last namon nga dessert day urog an gulaman kaysa han gatas. An siya dida, ayaw kamon reklamo kay makaon la kamo. Keme. Ngan nahihiusa ako nga diri naman ito boses tak amay it nagkikinanta paggawas ko day, pagkita ko day. Ata, kay an amon naman iton paragluto. Kadati man ngay-an magkinantahon. Ngan after han pira ka tuig namon nga paghinulat dida day ngan mulpot na gihapon it nga amon kambing. Aw, kambing. Balitaw day, dinosaur iton hiya nga lechon. Charot. Siyempre gad, baboy nga lechon. Ano pa man ngay-an tam lilitsonon? Alang man tawo. Balitaw, lechon ito hiya day nga baboy. Lechon nga makunat. Charot. Maaram gud kita ngatanan nga diri kumpleto it iyo patron kun waray lechon ngan nakikita hit aton mga lamesa. An siya ngani nahiusa kami nga may lechon man kay an yakan adto ni Papa ngan ni Mama nga waray kuno lechon, diri ra maglilechon. Pero ano man iton, no? Nakaglechon man gihapon, waray ra choice kay an siya na gud nakasanayan namon. Kada patron an siya, lechon gud hira biskan diri dapat hira maglilechon. Waray ra choice, lechon na la. Kay pahambugay man. Aw, balitaw. Diri gad, para padamo ay grasya kuno. Kay the more nga kuan kuno, the more nga karadamo it imo handa, the more blessings it maulpot ha imo. Siyempre, patrona gud iton. An siya ito it ira nga da tradisyon kada patron. Ata, hinahalataan gud man in nga ginugutom na kay sige pagpinanngubot hit nga lechon dida. Sige timo. Ngan an siya gad la urog ini an amon handa, simple la, diri gud hiya bongga, diri damo, pero at least may-ada gihapon kami handa. Ngan an amon baboy day kitaa daw, diri hiya maupay an kaluto, diri gud hiya luto. Didi ha may ulo nga side, day kay karadako, an siya nga hilaw-hilaw pa. Tuman, amo ito an amon simple la nga balay. Ngan may-ada gihapon handa kahit papano. Diri gihapon mauba an patrona yana nga patron. Kay at least ginhandaan niya namon. Tungod nga tapos naman hira manguha day it nga ira mga panit, ata kay ako naman day, it's my turn to kudli-kudli the panits. Charis! Nag-English ada. Ngan, taste test. Marasa day, maasin-asin. Pero goods man hiya. May-ada gihapon part nga kuan, matig-a, matig-a. May-ada gihapon part nga crunchy. May-ada la ugaring hiya side nga makunat na an siya. Agi, diri buot amon patron basta waray hini. Kailangan may baboy nga maragumo it panit. Ngan day, it anak nawong day, takloban ko na la anay kay kada timo day nagkakahuruhiwit nawong hin katig-a hit nga kuan panit. Katig-a, balitaw ma-crunchy hiya day an siya tapa, it anak tangod day nagkabuburo pagkagat. Pati nawong day, diri na ma-drawing han katig-a hit nga lechon. Nga, fast forward na dayon kita day. Katapos na ito dida mamatron, katapos na mangaon it mga mamaratron, nagkalaag anay kami kadali kay kumadi nak bugto. Ginpasyada anay namon hiya ngadto. Tipasyada kami dapat ko ngadto ha Santos, pero day kay tiuran man, ginpahuraw la anay namon an siya. Kumadi anay kami kanda Nanay Janita. Nga, naghinay-hinay kami lakat dida pakadto ha ira balay. Nga an amon ngay-an balay day adto didto ha may Rawis, dapit maaagihan mo an amon simbahan dida ha amon barangay, bago ka mahingadto didto kanda Nanay Janing tuman. Nga an amon na ito iya dida an dapit kanda Nanay balay, suluron ito iya gutiay nga aragihan. Pero okay man, makakaagi man gihapon. Ngan aadi na kita kanda Nanay balay. Ay, kay makaarahod gad pag binuro-video day, pero kay ginkakariran naman naton nga binuro-vlog. Ata, kay nakakapalan na la naton tat mga nawong. Pagsulod namon day, una namon nakita it nga ira cater. Cater nira nga waray pasulod, charot. Ngan diri't maaram dida nak nanay day nga ito na ada dida nga bumulig han pag-cater, uyab han akon bugto an siya ginsumat ko. Ata, kay nagngingaw-ngaw urog tam nanay nga mayawyaw. Charot, balitaw day. Amo la't hiya day, mayawyaw la't hiya, pero buotan ito hin duro. And that's all for today's video. Thank you for watching. Bye!